ריבוי מחלות, ליחד שיש ביחד יהודי החמאס, שלום. שבע א' ב' א' ב' שבע א' ב' א' ב' א' א' ב' אותיות 22 א' ב' שבע א' ב' א' ב' שבע א' ב' א' ב' א' א' ב' אותיות 22 א' ב' איפה ת'? צבע א' ב' א' ב' אותיות 22 א'